Al, minekey, balıqtan 13 kúnlep ketpeytuǵın edik jemey. Endi nesiybemiz shıǵar, sol aeroporttan tuwrı balıqqa keldik, Mańǵıtqa. Aqlıq balam, aqlıq qızım, Muxtar aǵam, Azik, Azik, videolarımdı salıp kóp járdem ettiń, balam, raxmet, bereket tap. Muxtar aǵamsız kún joq. Sol hámme waqıt birgemiz, Quda qálese. Al, hámmege juǵıslı bolsın, hámmege de umraǵa barıw, hajılıqqa barıw nesiyp ete bergey, kewillerińizge bersin. Balıqtı saǵınıp keldik. Al, ne aytasız, qáne? Al, qılıp kelgen zıyaratıńız qabıl bolsın, apa. Áwmin. Endigi jaǵında da sol oynap kúlip júre beriń. Áwmin. Qabıl bolsın zıyaratlarıńız. Áwmin. Al, mına apam umra saparınan keldi, aman-esen. Al, jolı bizlerge de buyırsın. Usı aeroporttan shıǵıp, tuwrı usı balıq penen sıylap atır bizlerdi. Endi keyingi jolları hajı saparına da buyırsın. Áwmin. Hámmemizge juǵıslı bolsın apamızdıń jolları. Al, apa, oń bolsın, áytewir, kewillerińizge bersin. Qabıl bolsın. Qabıl bolsın, apa. Áwmin. Siziń jolıńızdı Qudayım bizlerge de bersin, bizlerge de nesip etsin Qudayım. Áwmin, Quday. Sol siziń arqańızda bizler sóytip júre bereyik, Qudayım. Áwmin, Quday. Áwmin. Al, Azik, óziń bir zat ayt. Qabıl bolsın. Áwmin. Mına hámmesiniń tilekleri qabıl bolsın. Jaqsı tileklerdi ayttı ǵoy. Saǵınıp keldik Mańǵıtımnıń balıǵın. Al, as bolsın hámmege. Birewi sazan, birewi belomor, al. Bárshege as bolsın. Áwmin.